Hih pacika pen a minthang mahmah Scene of the Deluge hi in ah, 1827 kum Joseph Desire in a na suaihkhiat lim hoih, lim minthang mahmah khat hi. Hih lim sungah i et ciangin ah mi li kimu thei hi. Khatna ah a khanglai thahat pasal khat in putek khat tui sungah a tum phialphial putek khat hotkhiat ding a hanciamna hi a, a gei-ah a ithuai a dawng mikmek khangno numei khat in ama nuntak nadingin ah hanciamin a gei-a singzung singhiangte lenkawmsa in a khut langkhatah a dawng mikmek a ithuai mahmah a tano a nuntak nang ngaihsutna tawh khut langkhat tawh tui sung panin hemkhia in a lamto tua dan kimu thei hi. Hih lim pen a lim a hoih bek hi loin a deihna tampi tak thuthuk mahmah tawh a na suaih lim khat ahi hi. Hih putek in ah bang etsakna hiam cih leh a beisa hunte liamsa nunluite etsakna hi a, hih nungak numeinu ahih leh tu laitak hunte phawksakna ahi hi. Hih a ithuai naupangno ahih leh i mailam hunte etsakna hi. Ei mihingte in a beisa i hunte ngaihsunsunin lunggulhgulhin gelgel hanga, tua hang mahin a manpha tu laisantak i hunte man nei lo suakin lunglenna peuh tawh i hun bei thei hi. Pawlkhatte in ah nu le pa hihna lampi tawnin zi le pasal nei khin hi napi, a nungak a tangval lai danin ah suakta takin om nuamin tua teng lunggulhgulh a, tu laisantakin heh in khasia in lunglengleng thei hi. A beisa a nungak lai hun dan mahin limlang mai-ah tu zilzialin samhiatin kipuah nuam a, ahi zongin tu laisantakin hi thei lo ahih manin lungleng khasiasia hi. A beisa a nungak lai hun dan mah bangin khedap tulsangte thuahin vak hiauhiau a, a lawmte tawh kithuah ding lunggulh phawkden, tua hunte phawkden ahih manin a manpha tu laisantak hunte lunglenna le lunggimna tawh a beisak den hi. Tu-in papi khin hi mah ta se leh a beisa a lawmte tawh zankim zankhang dong nuamsa ciamnui bawlin a om laite dan lunggulh a, tua bang ut in ah lunglengleng khasiasia mawk om thei hi. A beisa hun lai dan mahin a phone tawh nungakte ho ahi zongin lim tuamtuam en game nuam nono kimawl nuam a, ahi zongin lem nawn lo ahih manin lunglengin heh suaksuak thei hi. Nu le pa hita, zi le pasal nei khinta ahih manin a beisa hun danin nungak tangval lai danin hun ngah nawn lo, hun awng om nawn lo, tua teng bekbek ngaihsunin, ahi zongin tuate sangin a manphazaw i tanote, nunu papa ci-a tanote tawh kikholh i manphatna mansuah thei hi. Tua bang hun ciangin mihing in a kingah kik thei nawn lo, tuibuasa kiluak kik thei lo cih mah bangin hun beisate a kingah kik thei lo dingte lunggulhgulhin a manpha i tu laisantak nuntakna i hun manphate kimansuah hi. Tun zi le pasal nei khin ahih hang a lawmte nungak tangval lai-in tuate tawh kikhawl nuam hun piak ding lem lo ahih manin a lungsim suakta loin heheh in lunglengleng hi. Tua sangsekin lawm thak zong henla, zi nei khin ta nei khinte tawh bangci bangin i nuntakna tu laisantak a nuam theihin nungta leng cih ngaihsut ding hoihzaw lai hi. Hih ci bangin a beisa hunte i ngah kik theih nadingin lunggulhgulh hi mawk le hangin ah a manpha mahmah a nuam penpen tu laisantak i hun teng mansuah ding hi hang. A beisa i hunte lunggulhgulh mawk hi le hang, tua bang utut mawk hi le hangin ah i mailam ding khimbang zingin i tu i tate nuntak khuasak zia ding, amau tawh i lam ding nuntakna ngaihsut ngam loh zah dongin dahhuai ding hi. Tua ahih manin hih lim kisuai sunga mah bangin a beisa hunate i lehkaih sawm det thapai leh tua munah na hatna, na lungsim khempeuh le na hun khempeuh bei dinga, tua a beisa hunte lah ngah kik loin tu laisantak hun le na mailam hun khempeuh zong suplawh ding hi teh. A kingah kik thei lo, liamsa nunluite sialsial loin tulai santakin a nuam thei pena nungta a, mailama ding lametna lianpi tawh a nungta ding mimal kim Topan thupha hong pia hen.